Vítajte vo Vlnobraní a vítajte s ihlicami na cestách pri spoločnom ďalšom podcaste. A dnes som premýšľala nad tým, že to je vlastne pol roka. Vítam Petru. Petra, vítaj. Vítaj tu na v domčeku, našom zebrovom pletacom vlnobraniovom. Nám sa podarilo, mysleli sme si, že sa nám to podarí skôr, ale nepodarilo sa. Pôvodne sme mali natáčať v Trenčianskych Tepliciach na našom pletacom výlete, ale toto nevyšlo, lebo život. A tak sa to podarilo dnes a tešíme sa. A keďže sme, ako vždy, sa chystali na poslednú chvíľu, tak máme tému leto, lebo však je leto. Ale kým sa k tejto téme dostaneme, tak sa musíme akutne porozprávať o tom, čo máme na sebe, lebo ja mám veľký problém v tom, čo mám na sebe, lebo je mi teplo. Ideš, povedz mi, čo máš na sebe. Překvapivě. Ano, pojďme. Já vás ještě pozdravím na začátku. Ahoj, zdravím vás také od Denisky z obchodu, z úžasného, teda mimo jiné, pokud to neznáte, tak si někdy zavítejte, protože to není reklama, to je prostě potřeba to říct, protože Ďakujem je to tady nádherný. Ďakujem ti pekne. Takže je to takový ráj na zemi. Zrovna jsem si tady tak říkala, že by to bylo krásné takového něco mít u nás, takže buďte rádi, že tady máte takový krásný obchůdek v Bratislavě. Tak a já mám většinou dlouhé úvody, tak už přestanu. Lebo si spomenula, jak mi je teplo. Ano, dnes je teplo, takže mám na sobě ranunculus a mám ho na sobě proto, protože minulý vlastně díl jsme vám slíbili, že je porovnáme a Denny ty ho měla minule na sobě, že jo, je to tak? Nie, ja som mala na sebe tak od Marie Valín. Jo, ten česnat. Ja si to nepamätám, či som ho mala zase. Asi som mala, niekedy sme sa o ňom bavili. My jsme se o něm bavili právě a říkali jsme, že si to porovnáme vzhledem jako k materiálu, ze kterého je to pletané. Takže určitě znáte pro všechny chronicky známý návod ranunculus. Takže já mám pouze 2. Kolik jich máš ty, Denny? Ja mám 3. Ale so sebou mám iba tento jeden pre materiálové porovnanie. Druhý mám z tejto istej kombinácie a ešte mám jeden podľa mňa z bambusu, ktorý ale sa natiahol veľmi. Jo. Že akože zväčšil veľkosť. Čo bola blbosť, vedela som, že sa natiahne, ale niekedy môj myšlienkový pochod je natiahne sa ti to a pletiem ďalej. Takže... Proste musíš. Áno, musíš. Ale videla som teraz nedávno, tu bola jedna naša kamarátka a ona ho plietla z hodvábu Knitting for All na tenkých ihliciach a bol krásny. Taký smotanovo-béžový a veľmi nad tým uvažujem, že si spravím ešte jeden taký, akože na tenších. Jo. Že všetko bolo dodržané, len boli prepočítané očkané oveľa menšie ihlice. Hezký teda. Áno, tým pádom ja mám tiež ranunculus, akorát ja mám, povedz ty, z čoho máš a potom ja poviem. Tak já ho mám překvapivě z normy od Leanky Yarns a mám ho z normy protože jsem chtěla vlastně letní variantu a já mám vlastně 2, jak jsem říká, oba 2 jsou teda z té normy a jeden mám jako tričko a druhý mám s takovými těmi 3/4 nebo hodinovými rukávy. Áno, náramkové. Takže to mám asi stejnou verzi. Ale máme iný, ja mám patent a ty máš iCord. Já jsem dělala tohle, to mě docela zaujalo u toho. Já jsem o tom už mluvila vlastně v podcastu, kde jsem mluvila i o tomhle svetříku. Ale že tady byly hrozně hezky udělaný ty vlastně vypracovaný ty lokty, že tady byly nějaký zkrácený řady. A teraz sa na to pozerám, že ty tam máš, nie, ja som to nerobila, lebo ja mám akože, ja som iba urobila bežný rukav a teraz sa dívam, že ty to máš nejaké vytvarovanie. No, je to hrozně hezký. A je to super, že vlastně ten rukáv ti, jako když se tady takhle schrneš, tak je tady míň prostě té látky než tady. A je to takový, no je to hezký, mně se to líbilo. A mi sa ešte veľmi páči aj, že ako vyzerá ten iCord. Ja ešte s iCordom nemám a toto je akože dobrá verzia. Koľko máš okolo krku nahodených, nepamätáš si? Lebo ja mám taký akože... Ale tam sa nahazuje všude stejne, ne? No, ale ja nedávam 60 a ja dávam 80. Už tak ja som dávala podľa toho. Lebo ja mám akože, ja všetky idem, že začínam na 80, ja začínam druhou veľkosťou. Teda druhým počtom očiek, lebo 60 mi bolo úzké okolo krku. Jo. To jsme zrovna teďko řešili s Peťou, s kamarádkou pletací, že lebo ona teď nahodila právě a říkala mi, právě mi psala, říkala, to bylo prostě hrozně malý a ona tam má napsaný jeden ten výstřih, že má být velký, jeden má být malý, ale já jsem nahodila ten velký a jako není velký, že? Ja som videla ten Petín, lebo som ho videla na Instagrame, podľa mňa, že dnes.
A presne som sa na ňo dívala, lebo ona ho nahodila z holstu z toho tady si kúpila. Áno. Tak. A môj je z holstu, lebo ja si ho už musím dať dole. Situácia je už vážna, no. Vonku je teplo. Ja som nahodila a tento môj je kombinácia holstu Supersoft a Titicaca, kvôli tomu, že ja som nechcela tento jeden mať s mohairom. A Titicaca je verzia presne preto, keď nechcete mať na čiernych veciach kopu tých chlopkov, lebo toto síce chlopky má, ale nie je to také zle, dovidenia. A teraz sa mi uľavilo, áno, môžem vám ho priblížiť, aby ste videli. Ja si myslím, že všetci poznajú ten sveter a keby nie, tak tu máte detail. Tak. Má krásne sedlo a toto je sveter, o ktorom ja hovorím, že keď si ho na seba dáte, tak to máte akože druhú kožu. To je, a myslím si, že to tak má väčšina z nás, čo ho už uplietla. A ak ste ho ešte neplietli, lebo on má veľmi zvláštny obrázok titulný na Ravelry, ktorý je taký smutný. Ale sveter je perfektný, takže choďte do toho. A, prepáč, hovor. No, nevím, co jsem chtěla říct. Ne, že se mi líbí, když není, protože někdy vypadá jako drátěná košile trošku. Když je hodně stenký příze a na velkých jehlicích. A to mi spoustu lidí říkalo, že vlastně nechtěli ten ranunculus ples z toho důvodu, že to bylo prostě strašně děravý, že to pro ně prostě nebyl svetr. Jo? A já jsem ho tehdy pletla vlastně z té normy a pak to pletlo kamarádky, se jim to líbilo taky, protože on je vlastně vyplněný, přestože jsem to pletla na nějakých 5,5, myslím, nebo něco takového a normálně normu pletu na 4, tak pořád je to hezky jako vyplněný, že se to dá nosit i jako na tělo, že potom nemusíš mít nějaký tílka, aby ti prostě nekoukaly všechny časti tela. Chápem. No, takže tak. Ja inak by som k tomu znovu povedala to, čo vždy hovorím, že pozerajte sa na projektové stránky na Ravelry, lebo tam človek sa veľmi dobre zorientuje v tom, že komu čo sluší. A ešte tam je jedna tá verzia, ktorá je taká viac voľná. Tá je urobená v tom origináli, myslím, crop a je na také tie šaty, čo majú vyšší pás. A ja mám ešte k tejto téme, kým ju opustíme, 2 svetre, ktoré sú obidva rovnaké, sú od Melody Hoffman a zobrala som ich kvôli tomu, že tieto obidva, ktoré teraz ukážem, spĺňajú tú istú kvalitu v zmysle, že ten sveter sa krásne pletie, dobre robí a je to podobný štýl a vy všetci, ktorí sledujete podcasty, tak už ste ich videli a už ich poznáte. A teraz si nepamätám, ktorý to je sveter, ale napíšem to do popisu, tak si to môžete pozrieť. A tento je z holstu ale Coast a je s mohairom. To je iná verzia a iná kombinácia. A potom tu mám tento, ktorý je z plotulopy a tiež je s mohairom. Ten je hrubší a je rovnako krásny. A toto sú, že je ranunculus a tieto 2, ktoré najčastejšie nosím. Takže keby sme sa bavili, že najobľúbenejší sveter, tak táto trojica akože definitívne vyhráva. A sú podľa mňa, že perfektné obidva. A tento, čo je z Coastu s tým mohairom, tak ten môžem mať iba podprsenku a kľudne na tom, akože na holom tele, lebo nič ma nepichá, nič mi nevadí. Plotulopy by som úplne na holé telo nedala, ale zároveň nie naozaj, že keď si ho chytíš, tak on je oveľa jemnejší, ako by sa zdalo, lebo vlastne tá vlna sa nosením zjemne a ten mohair tam robí svoje. Ne, určite. Je ako, abych i si ho umiem predstaviť, že bych ho nosila. Čím sme dostali nášmu minulému slubu, že vám ich ukážeme a že sa predvedieme, tak ste videli ten kontrast a tú zmenu. Petra má veľkú výhodu, môže ostať ňom oblečená. Ja som nemohla. Môžeš si počítať aj ten môj hlas, či si chceš. Nie, ďakujem ti pekne, ja som fajn takto, ako som. Keďže vonku je fakt, že teplo, lebo však uderilo leto. A tým sa môžeme plynule premostiť k tomu, že sme sa dohadovali veľmi stručne, že aká bude téma. A téma bude leto, lebo veď teda pletieme letné veci. A tak ich tu máme pred sebou a ja som sa rozhodla, že nebudem úplne ukazovať tie, ktoré už som ukazovala, ale ukážem vám také, ktoré majú moje deti, ktoré teda ja minimálne tým pádom mám k dispozícii, ale dám ti prednosť, choď prvá a začínaj, lebo ty tu máš niečo, čo máš nové. No, dobře. A já mám méně věcí, ale takže jsem mohla začít klidně. No to nevadí, já začnu. To je v pohodě. Jo, tak, takže já mám tady svetr, který jste vlastně ještě neviděli. A to je svetří, kterými jsme teďko tak trošku minikalili to je pěkné slovo. No, protože jsme vlastně byli nakonec 2 z našich pletkových setkání, který jsme ho pletli teda. A je to svetr od Other Loops a jmenuje se Lacy Loop Tee.
A je teda varianta i teď tílka takovýho, taky jsem o něm uvažovala. A je to takovýhle jako kroplý svetřík, já ho takhle ukážu na kameru. Je pekný. Tak. Páči sa mi tento detail, ktorý je tu dole na patente, tie dierky, hore aj dole. Jo, je super. A mně se teda líbí na tom ještě jeden detail a to je vlastně tady zezadu, že vlastně tady se nabírají ty očka, není to prostě ta náramenice není na ramenou, ale je vzadu, spadlá do zádu a vypadá to moc hezky. Tady jak se spojují vlastně ty dvě části těch, jestli to vidíte, takový ten trojúhelníček, jaký to tvoří tady, vlastně, no. Slušala by mi taká modrá? Zkus. Bys měla, když jsi blondýna, tak... Ale to je aj, že nie? Či? No, máš stejně většinu. No, ti to vravím. Se podívej tam. Lebo to je, že... Ale nie, lebo to niekedy je, nie? Že prvý plán by si povedal, že môže byť taká modrá, ale ja napríklad, že nie som si istá. Mám ja, že viac tmavá by mala byť, nie? Alebo potom buď tmavá, anebo terkysová. No, terkysová by byla asi lepší. No, s týmito farbami je to niekedy... To je zimní taková varianta. Áno, niekedy také akože... No a... Ale toto sa mi páči, vieš, keď mi donesieš kopu hotových vecí a ja sa môžem tak... že farebne tam môžem byť. Jo. No a co k němu říct ještě jenom, že ten návod je teda takový... Marťa, se kterou jsem ten svetřík pletla, tak tam trošku tápala v tom návodě. Musíte ho číst, ten návod. Marti, promiň. A ona se to tam nějakým způsobem upravovala. Já jsem teda pletla podle toho, jak to tam bylo psaný. Mají tam nějaký drobné chybky v tom návodu, ale jinak jako upletla jsem ho podle toho. A tady to, jak se říkala, tak to je hodně zajímavý ribbing a s tímhle ribbingem ta autorka teď vydala svetr, takový červený, má ho jako modelový svetr, je červený, jenom hladkej a má tam takovýhle na konci vlastně ten patent a s těma dírkama, ale vypadá to super. A on je pletený z vrchu dole, ano? Je pletený, a končíš dole, ano, patentom. Plete se zadek nejdřív, tady ten trojúhelník vlastně, na to se připlete předek, pak tady se vytvaruje výstřih, pak se plete tam zpět, že aby se udělaly tady ty rukávy, no a pod rukávama se prostě spojí a je to. No a dělala jsem ho teda z normy, překvapivě, a byla jsem překvapená jako spotřebou, že jsem spotřebovala na to víc jak 6 klubek. Já jsem si myslela, že, protože třeba na ten ranunculus, co mám to tričko, tak na to jsem myslím spotřebovala 5. No dobré, ale zase je široký. Je široký, je ale i tak jako, no ale je zase kroplej, že jo, hodně. No nevím, prostě každopádně je potřeba na to myslet, že ta spotřeba není úplně malá, nevím čím to je, jestli to je tady těma očkama, jak se splítá, pak nevím čím to je. Mala si, že nechýbalo ti, že podle návodu si mala dost, či nesedělo ti to? Lebo to je dobré vědět. Jo, to nevím, to se musím podívat, když tak to napíšu do nějaký poznámky. Asi si myslím, že jsem měla dost, ale já jsem tak jako nepředpokládala, že by... Chápem. Áno, lebo my sme megalomanky, nemáme veľa, hej? Nie, niekedy máme, akože to je smutné vždy. No, ale naštěstí, já jsem měla obrovský štěstí, což jsem vlastně v tu chvíli nevěděla, když jsem ho začínala, protože my jsme se objednávali něco z Liny, která normu prodává. A my jsme se tam objednávali, dělali jsme jako hromadnou objednávku a objednávali jsme si normu. A já jsem Janě, která tu linii vlastně vlastní, tak jsem se jí ptala, jestli nemá náhodou ze stejné šarže ty klubíčka. Ona říká, no to ne, to prostě nemám, to jste kupovali dávno. A měla. Wow. Takže ano, prostě to potěší, a opravdu se, jako potřebovala jsem ho, takže jsem strašně ráda, že to vyšlo, protože je pravda, že ta norma někdy v těch jiných šaržích má prostě hodně velký rozdíl. Ale to se často stává, na to treba myslieť. A kor u tej jako barevnosti, která je... Ja to vysvetlím pre ľudí, lebo som si práve uvedomila, že možno to ľudia nevedia, ktorí možno ste začiatočníci alebo nepletíte tak dlho. Každé kopko má... Pozriem sa, či to tu vidno. Každé kopko má svoje, volá sa to, že šarža je číslo, lebo kopko má svoj názov, ktorý je napísaný napríklad v tomto od Malabriga na tomto modrom štítku a z druhej strany je číslo. A to znamená, že to je šarža. Šarža znamená, že v konkrétnej
kope, v ktorej sa to farbilo v konkrétnom hrnci, garantujú, že tie klbka sú k sebe veľmi podobné alebo rovnakej farby. Ale to nemusí platiť, keď je to farbené, čo viem, o mesiac neskôr alebo o pol roka neskôr. A ľudia sú niekedy potom prekvapení, že keď si doobjednávajú klbko, že sa môže stať, že tam majú veľký farebný skok. Dá sa s tým pracovať, ale nie je to také jednoduché, že keď už vám chýbajú iba patenty alebo niečo, tam môže byť vidno rozdiel, to je veľká pravda. Ale to, čo by som k tomu povedala, že ja to robím, tak ja rozumiem tomu, že tá vlna je drahá, ale robím to tak, že radšej mám rezervu, lebo keď pletieme, vždy to nejako spotrebujeme toľko k šarži. Já bych tomu možná dodala plynule, bych na to navázala v tom, že tohle je samozřejmě problém taky u ručně barvených klubíček, že jo, protože tam jako, že sama barvím, tak vím, že ne vždycky, ať se snaží člověk, tak ne vždycky to je možný, prostě tam ty prskance udělat třeba stejně, že jo, nebo ten flíček, jo. Pokud si vyloženě nepíšete, nebo nějaký recepty takový jako hodně detailní, prostě je to jako složitý. A tak já vždycky doporučuji, že stejně, i když člověk má třeba ručně barvenou přízi, což platí třeba mimochodem u Malabriga, protože Malabrigo, pamatuju si, když jsem prodávala, že mi přišlo jedno balení a tam bylo prostě, lidi chtěli jako stejnou šarži, ale to bylo úplně jedno, protože i v rámci toho jednoho balení každý to klubíčko bylo trošku jiný, jo. Takže já vždycky doporučuji, je to trošku jako ano oprus, ale prostě vzít si minimálně, já to dělám tak, že si vezmu všechny ty předínka a jakoby seřadím si je, třeba když jsou různý, tak od nejtmavšího po nejsvětlejší a vždycky poslední třeba čtvrtinu nebo pětinu nebo poslední, prostě když vidím, že to klubíčko je malý, tak ho začnu střídat s tím prostě dalším. Někdy se to dělá, když jsou hodně velký rozdíly a třeba člověk ví, že má to třeba jako půl na půl, že by tam byly vidět ty rozdíly, tak se střídá prostě 2 klubka na jednou. To som ja chcela povedať, že urobíš jeden riadok a druhý riadok. Pozdravujem Mišku, sú takí ľudia, ktorým to vadí. Tým, ktorým to vadí, keď vám to vadí, potom sa to dá urobiť tak, že striedate, že jeden riadok pletete z jedného klubka, druhý z druhého a urobiť také plynulé tieňovanie. Sú ľudia, ktorí s tým majú veľký problém. Ja tomu rozumiem, akože ja s tým až taký veľký problém nemám. Ja s tým mám problém, třeba tak tomu rozumiem. Chápem, lebo akože ja dokážem veľa odtolerovať, ale viem, že sú momenty, keď by mi to vadilo, ale potom sú také momenty, keď som s tým OK. Jo, když tam je prostě proužek takové, tak jako mě to, nejsem s tím úplně happy. Ale já většinou teda to dělám tak, že si nechám poslední část toho klubka a pak fejduju, nebo prostě střídám ty pořadě jenom tu poslední část, protože nemám asi na to dělat po celém. Chápem, rozumím. Takže to bylo jenom jsme se dostali někam jinam. Tak, no tak lebo to už je taký náš život. Tak. Tak to máme. Tak co ty máš tady? Ja som teda poprosila svoje deti, aby vybrakovali v skrine, lebo som si hovorila, že to je vidno menej často, než tie, ktoré tu ja bežne mávam, tie moje. A začnem týmto. A teraz si možno spomeniem, minulý rok som ho plietla, je od Petit Knit, toto tričko. Neviem, už ešte ho aj pletiem, takže akože bude to tam niekde v popise napísané. Neviem. A keďže môj telefón je tu na opretý, tak neviem, ktoré to je. Ale nie je to tak dlho. Podľa mňa to je, že 2 leta maximálne dozadu, čo ona vydala toto tričko. A je pletené z hora dole. Tulipty. Nie, to nie je kumulus. Tulipty by sa mohla volať. Neviem, to je jedno. A ja si inak myslím, že som v minulom podcaste o ňom hovorila svojom a tam som hovorila, že viete, čo neviem ho nájsť. A nevedela som ho nájsť, lebo ho mala moja dcera, lebo som jej ho očividne darovala. A vyšlo trochu väčšie a tam by som znovu... Dobre, poďme takto. Je upletené z Pima Cotton od Malabriga. Kedykoľvek znovu by som z tej priadze plietla. Je úžasná, nádherná a je to moja už 3. vec z nej. A som z nej veľmi šťastná z toho celého, lebo nie vždy bavlna má príjemnú mäkkosť. Akože neplatí to vždy, ale v tomto prípade to platí veľmi, lebo je naozaj mäkučka veľmi príjemná. A napriek tomu, že to je bavlna, ktorá môže byť ťažšia, tak tejto sa to netýka. Je pletený, z vrchu tiež tu mám, nie úplne ten trojuholník, ale tiež sú tu také naberané ramená. Má veľmi pekný detail okolo krku. Jo. Krásny. A vlastne tie rukávy sa naberajú a pletú sa, sú súčasťou toho pletenia. To je vsadzovaný rukáv, ktorý vyzerá ako keby bol všitý, ale nie je, že on je taký viac elegantný,
dodržaný a je veľmi pekne vypracované to tvarovanie na tých rukávoch, takže dobre sedí. Jedinú vec, ktorú by som povedala, je tradične u Petit Knit a to je, že zvážte veľkosť, lebo ona má aj, toto je S-ko a podľa mňa by sme mohli ho zodpovedne vyhlásiť za M-ko úplne s kľudom, lebo je také voľnejšie. Takže keď chcete mať to tričko viac obtiahnuté, že by vám to vadilo, tak prepočítavajte a vrele odporúčam skúšku očiek, lebo popity. Popy, teď to na ně koukám. Popity. To je ono. Však ja tam prídem vždy, akože v jednom bode sa tento zázrak stane aj spomeniem a podržme ho v hlave, lebo ešte o ňom budem hovoriť. Jo, a je krásny. Veľmi, veľmi, veľmi odporúčam, nádherné, úžasne sa nosí, veľmi dobre sa plietlo a tie rukavy sú úplne že ňuňu, tým, že sú vlastne hotové a potom už som plietla iba tento malý kúsok s patentom. Takže to je moje číslo 2. Ideální. Áno. A my máme farebne podobný s tvojim ranunculusom. Veľmi blízko sme, to je taká tá koralová červená. Tak. No to je zajímavý, že mluvíš o té bavlně toho Malabriga, protože já jsem si, když jsem končila krámek, tak jsem si ukořistila jako tuhle bavlnu právě, ale v takových na mě úplně netypických barvách. A říkala jsem si, je zvláštní, že to je bavlna, ona je vlastně silnější, že to je to veráno je DKčko, jo. A já jsem si říkala, že na ty letní projekty, že to je poměrně jako silný, i když tohle je taky vlastně DKčko, jo. Ale tak to je super, že vidím z toho hotový projekt, protože já jsem ten svůj teda ještě neudělala. No ja som to robila na 3,5, lebo ja na voľne pletiem a ona je odporúčaná na 3,75 štyrky, ale akože však každý ako uťahuje, ale ja som veľmi potešená z výsledku, musím povedať, že toto je také, že určite to nie je posledné a aj tu ešte v tejto kôpke mám ďalšie, ktoré ukážem o chvíľu. Takže celkom jistě ano. Je krásný, musím říct. Meký, jemný, ňuňu. Jo. Ideš. Tak, idu. Tak. Tak, já jdu úplně k nejhistoričtějšímu kousku letnímu, který mám. A tím je tenhle svetr, který my jsme prodávali Normu kdysi dávno a nikdo ji nekupoval. A tak jsem tenkrát spolupracovala s Helenou Remlerovou. Doufám, že nekomole jméno, když tak se omlouvám předem, ale myslím si, že ne. A ona nám udělala návod, tenkrát pro nemravku a ten návod se jmenuje Feather-like Top. A je to takovýhle topík, který se vlastně plet od spoda. Mimo jiné návod na něj ještě najdete pořád na nemravka.cz a najdete ho, myslím si, že Helena se opak zadala i na Ravelry, takže ho tam najdete. A on je nesmírně ženský, ten top. Mně se strašně líbí. A je to tím, že má vlastně záda má pletený tady z těch peříček. Jo, je to krásne. No. Ja teraz premýšľam nad tým, že by to bolo veľmi pekné aj na blúzu, že to nemusí byť iba letné, že to by bolo pekné, akože, že máš blúzu a že máš to ako vestu, lebo je... Jo. A teda Origo, ten návod je tak, že tady vlastně je to celý hladký. Okay. Ale já jsem nějak měla potřebu si tady prostě udělat to jedno peříčko prostě vepředu, ale jinak můžete ho mít vlastně jenom hladký a dá se to vlastně nosit, že můžete tohle dopředu, dopředu, jo, je to vlastně od spoda pletený a tady pak se to že ten lodičkový výstřih má. Tak. A je to vlastně přední strana je stejná jako zadní. A je krásný, vypadá hezky, myslím si, že třeba i k těm šatům by byl hezký přes to, je moc hezký. No, i k džínám to vypadá pěkně. No a tenkrát jsme dělali kal na to a byl to takový jako úspěšný kousek hodně, takže to je můj letní projekt, kdybyste chtěli si ho upléct, tak určitě jako je možný i z nějakých jiných, možná i z toho, já si myslím, že třeba z toho verána by byl taky krásný. Inak ono je to zvláštne, že jak niekedy človek má taký pocit, že má fakt, že dobrý materiál, dobrú priadzu a že ľudia sú takí, že ešte nepoznajú, nevedia a že vlastne musíš niečo urobiť, aby sa ukázalo, že áno, stojí to za to, že môžeš o tom hovoriť veľa, ale že niekedy presne, kým to nie je hotové, tak vlastne... Je to tak. Lidi, když to nevidí, tak. A já si pamatuju tenkrát ta Helena, která ho vlastně pletla, tak mi pak říkala, že vlastně se ho jako bála nosit, že si myslela, že bude ta Norma hrozně taková choulostivá, že prostě na ní musí opatrně, nemusíte, prosím vás, jo, kdo... A kvůli tomu, že ona má taký lesk?
No, nevím, prostě měla pocit, že to je jako choulostivý materiál, ale vůbec není, jo. Tam je vlastně bavlna, viskóza, co tam všechno je, prostě letní tady ty materiály a není choulostivý, jo. To tričko mám už fakt jako dlouho hodně, jo. A nosila jsem ho jednu dobu, teď už ho nenosím tolik, ale nosila jsem ho strašně moc. A drží. Mně se páči, že tým, že to má ten pierkový vzor, tak vlastne dolný patent na zadnom dieli má také vlnovky od toho vzoru. To je pekné. To je taký akože, že urobilo to dizajnerský detail, ktorý pôvodne asi nebol úplne v úmysle a super to vyzerá. Jo, pekné. A vidíš, to jsem si nikdy nevšimla. Hej, je to pekné. On asi chudák, jak ležel teď dlouho ve skříni, tak se poskládal nějak. Ale tak to je takový hezký projekt a dá se to vlastně plíct, že můžete plíct vlastně i ten zadní díl vzadu vepředu. Ano, jasné. Jo, je to prostě na vás, jak to. A tady těmi boky vlastně se to dá i zúžiť, jasné, rozšířit, vytvarovat. Jasné. No, tady je to tam patent vlastně po boku. No. Okay. Takže to je Feather Lake od Heleny Remlerové. Tak. Perfektné. Tak jo. Ja sa budem držať témy Pima Cotton, toto tielko. K tomu teraz neviem nič a ani si nespomeniem, nie, že by som nechcela. Povedala by som, že my favorite things, ale neviem. A opäť raz. A tým, že aj napriek tomu, že to je vlastne tento, že stále hladko, čo vytvára iba vrúbkovaný efekt. A napriek tomu, že tá Pima Cotton je podľa mňa, že trošku ako bavlna ťažšia, napriek tomu to nešlo veľmi dole. A to už je akože nablokované, vyprané. To je zajímavý. Ja som si myslela, že pôjde viac, že viac klesne, alebo že sa natiahne, ale neurobil to. A má veľmi pekný, neviem či, akože možno teoreticky nevieme toto úplne nazvať, že lodičkový, lebo to má také krátke ramienka, ale ten rovný výstrih nie je zlý. No určite som aj o ňom už hovorila, takže a má veľmi pekný detail tu tam je I-cord okolo rúk, namiesto rukávov a rýchlo to bolo hotové, samozrejme má to dobrú spotrebu, lebo vedie to iba tielko a tuto mladým slečnám zjevně takéto věci sluší. Že to sluší. A mě teda fakt překvapuje, že se nevytáhnul, protože ten vroubek tiež, tomu má si myslela, áno. Myslela som si, že sa to stane. Áno. Tak to je hezký. Tak to je výhoda, že sa to nestalo. Takže zůstal krop. Áno, zůstal krop. Krásný. Áno. Krásný. Tak ukáž nám ještě jedno tielko. Tak dobré, už keď mám toto, to je opäť raz Petit Knit. A toto naozaj teraz vôbec, hej, že názvy nič, ale je urobené z hodvábu Knitting for Olive, ktorý som dávala dvojmo a je Blood Orange sa volá tento odtieň a to sú všetko také akože crop topy mojich dcer, ktoré teda ale akože nie len preto, ja neviem, teraz rozmýšľam nad tým, ale akože keby bolo veľmi teplo, možno ja by som si dala ešte takéto tielko, že nemám taký ten, že už nemôžem. Ale tak já si myslím, že tohle se dá, je hezky. Já si to umím představit, že bych se to dala třeba s kraťasama a přesto bílou lňanou košili. Áno, napríklad. Víš, áno, že to tam máš ako akcent. Rozepatýho, takovýho. Lebo teraz, akože to je taký ten moment, nie, že ja si to pamätám, že moja babička mala také, že nie, už nemôžem nosiť inú farbu, akože hnedú, sivú, čiernu, neviem čo, tak našťastie toto už je za nami. Odry? Áno, Odry Top. Odry Top, toto je Odry Top. Ďakujem ti veľmi pekne. Je krásný. A to si pletla z čeho? Knitting for Olive Pure Silk a dvojmo. A dvojte. Áno, dvojmo, lebo... Peťa si tady kupovala minulý rok i tú samú barvu dokonce. A on je, akože to je môj obľúbený materiál na leto, naozaj, že je a ešte potom budeme mať jedno ďalšie, áno. Tak já možná vezmu teda, já představím vám svého Pure Silk projekt. Áno. A já teda já to řeknu. Ideš. Idu. Tak, tohle je hipster top od Hohy Locatelli, patří to tak? Ano. A já jsem ho pletla z Pure Silku, ale z jedné nitky. Ano. A já teda musím říct, že mně se ta příze strašně líbila na klubkách, se mi líbí moc, ale úplně jsem se s ní jako nezžila, ale myslím si, že kdybych ji měla dvojtě, tak bych se s ní zžila velmi dobře. Protože mně se líbí, ale přijde mi jako tenká, nebo já nevím, jo, tady to mi přijde takový, že jako nemá tvar. Když se na to podíváš, tak je to takový jako
jako vytahaný mi to přijde. Jo. Přitom jsem pletla na poměrně malých jehlicích, na snad i míň než doporučených. No a stejně mám z něj takový zvláštní pocit. No dobré, ale zase si tam isto. To je tá vec, podľa mňa, že on je oversized v tom aj pôvodnom prevedení a podľa mňa to proste inak pôsobí tie veci. A keď to máš na sebe, tak ja si nemyslím, že to vyzerá. Vieš, že inak to vyzerá, keď to máš v ruke a inak to vyzerá, keď už to máš na sebe. Jo, je to tak. A má veľmi pekný detail tu na pleciach. Na to chci upozornit, že ale kvůli tomu já jsem ho pletla, jo. Kvůli tomu to jinak dost si se namakala. Co se dělá úplně na začátku, tím se začíná, vlastně plete se od zhora a tohle je to první, co děláte, pak jdete dopředu a dozadu, jo, pak se samozřejmě spojí. No a co bych řekla u tadyto, já jsem to... Tady totiž možná proto k tomu mám takovéhle emoce, protože ten svetr vznikal to byl opravdu porod, jo, protože já jsem ho vlastně, když jsem ho dopletla, tak se mi nelíbilo, jak je tady udělaný to Véčko a tudíž jsem ho tady přestřihla. Wow. A vypracovala jsem znova to Véčko a pak jsem ho KitchenAidem jako sešila, jo, takže to možná pro toho úplně nemusím. Ale co jsem chtěla, tady totiž v jednom bodě, když se dělá to Véčko, tak se tam vlastně neustále přidávají oka a přidávají se v lícové i v rubové řadě. To nemám ráda. A ono se tady právě, že se tady městná strašně moc ok a dělalo toto. A dělá to i ty hohy to dělá. Že vlastně se to Véčko jakoby zvedne nahoru. Což vypadá hrozně divně. Jako ono si to nevšimnete, když se na to nedíváte, nezaměřujete. Mně se to prostě nelíbilo. Ale já jsem tehdy jsem to nevěděla, ale když jsem teď testovala pro Noriko jeden svetr, tak ona to tam má řešený v nějakým jiném, někde přidávala, myslím, že v podpaží nebo někde, nebo ve výstřihu, nevím, přidávala hodně a dělala to tím způsobem, že vlastně přidala a vedle toho oka jakoby udělala jedno nahození. Okay. A to nahození v té další řadě použila pro to další přidávání ok. A nedělá to, já jsem se bála, jestli to nebude dělat dírky, nedělá to dírky a je to super geniální nápad a pak se vám tam prostě neměstná ty očka. Jo? Takže tohle jako musím říct, že mi přijde jako super nápad. Jinak teda, co se týká tohohle svetru, tak super byla spotřeba, protože já jsem měla 2 klubíčka, nebo 3 klubíčka od každého a 1 a kus mi zbylo. Áno, má dobrú, že to spotřeba je super. Dobrú. Inak ale vieš, nad čím rozmýšľam, že a to máš niekedy takú emóciu k tým pleteným veciam, lebo napríklad, že veľa ľudí, a podľa mňa aj Peťa ho má, a ja neviem, že či ho aj ty máš Elton, to je tiež od Hohy. A napríklad ja tam mám tiež, že je veľmi, pre mňa, on je strašne rozgajdaný. Jo. A pritom, keď ho vidím na ľuďoch, tak to také to nie je, ale akože keď ho vidím položený iba tak, že nie, že toto nebudem pliesť. Že proste niektoré, a toto je z toho súdka, lebo ona má vždy také, podľa mňa Hohy Locatelli tam má jednu celú sériu tých svetrov, ktoré sú boxy. A to je, že akože od veľa vecí závisí, a je taká, že mne sa to páči, keď to tam vidím, ale neplietla by som ho. Že taká, že neviem vlastne, že či by mi to slúšalo. A nechcem sa tak akože... Jo, já teda od Hohy moc nepletu, přiznám. Já od něj velmi rada. Já jsem si kdysi koupila nějaký návod a přijde mi, že ty konstrukce jsou někdy pro mě složitý, jakože že se to dá vyřešit jako jednodušším způsobem. Já vidíš, že to já vůbec nemám, já mám strašně ráda její věci. Jo, já jsem začala jsme tenkrát začali nějakou vestou Virginia něco a tam bylo, ještě dokonce tam byl lace nějaký a to já úplně nemusím, takže tenkrát jsem to ani nedopletla, možná tam vzniklo někde takový, ale pak jsem pletla, tohle to se mi tak líbilo, že ten detail je opravdu krásný, jo, takže a pletla jsem toho Eltona vlastně od ní, no, ale jinak jako... A ty máš ráda ten svetr? Eltona? Mám. Je super. Lebo on je, vieš, on je v podstate podobný. Inak ja som teraz rozmýšľala nad tým, že keby si na toto naplietla rukávy, že ako sveter by to bolo super, lebo by to malo ten istý efekt. Jo, to by bolo, no. Vieš, že možno iba, že ani nemusíš nič, lebo veď by to nevadilo ten detail, ktorý tam je urobený. Že no, možno... ale nebudu to dělat. Škoda,
pravda, lebo nie? Jo, Bol by že bych měla to by bol, jako... hej, to by bol veľmi pekný No ale co sveter. tady s tím ribbingem? Nič, jo? necháš ho tam ako detail dizajnerský, aby som to iba nabrala. Jo. Aspoň ti to pomôže, keď budeš naberať očka. Budu vědět, kde to je. V každom žebolčeku. No nevím, ale ještě mám jedno to klubíčko a já jsem ho určitě někde ztratila. Ja by som to premyslela ešte, čo ja viem, bol by to pekný sveter. A já Keď ho si ho asi... predstavíš bielým rifliem, No, já Na k tomu mám leto? takový lněný dokonce kalhoty, které jsou No tak podobně potom, no barevně. tak Je potom. to jako... Já ho asi vezmu na Melososa, no. vieš, lebo je krásny, akože to je také, že niekedy Na modrou máme... šanci. No. To sme hovorili, že musíme urobiť a to sme neurobili, že vybrakovať skrine a no však nič, ešte není všetkým dňom To je koniec. pravda. Áno, lebo ja Co som, nenosíme. lebo sme sa rozprávali a Pravda. Peťa mi hovorí, že musíme sa baviť o ranom kolose, lebo sme to slúbili a ja som bola taká, že musím si pozrieť ten podcast, ale toto sa nepodarilo. Tak tým pádom aj to sme slúbili, urobíme to niekedy. Príde taká chvíľa. A to je dobrý nápad. Příště to uděláme. Hej, len si to musíme Slibujeme. povedať skôr. Mohol by si to napísať. To spíš. Napísať si pripomienku. No ale na kdy, víš? No, tak veď toto, no. To ja mám potom tie lepky, vieš, mám ich na stene a tam také, že keď to príde. A tak já doufám, že se sejdeme dřív, než ten lepík jako Ja tiež, spadne. ale pozri sa, pol rok prešiel, ani nevieš ako, Tak, vieš, to je také, je to že to tak. neplánuješ, ale sa to stane, bohužiaľ. Tak to je, Tak. život je Tak taký. to je, no. Tak jo, takže to je hipster top od Hohy. A mimo jiné v tomhle designu má i šátek. S Fakt? tím, A s ja tím viem, detailem. ktorý, A ale je neviem, moc či nie je hezký. free. To nevím. Tak by som Ale povedala, že či tam nie je, Je to možný. že či to nie je ten jeden, ktorý je free návod. A neviem, či nie je iba z jedného klopka. Teď jsem to chtěla říct, že si myslím, jestli to není jednoklubkový. Že to bolo robené pre Malabrigo, neviem, či nie. To nevím. To si nepamätám. Nevím. Ale povedala by som, že áno, lebo Ale som můžete se sa... podívat. Je krásny. Tak jo, takže... Dobre, hipster. Tak. takže Pure Silk a opäť Petit Knit Friday Tea. Hezký. A tento je jednotlivo urobený, ale tým, že je to tento polovičný, čiže Fisherman's Rib, že to nie je brioche, ale je to Fisherman's Rib a má taký zaujímavý detail okolo toho raglánu. Je veľmi jemný, veľmi príjemný, veľmi príjemne padavý Pure Silk iba z jedného vlákna. Nepamätám si, koľko som na neho minula, ale určite som o tom už hovorila. Keď vás to zaujíma, ale nemyslím si, že som mala väčšiu spotrebu alebo čokoľvek, bolo to podľa návodu. A toto je veľmi príjemné tričko a z toho, čo vidím na mojej dcere, tak ho rada nosí. Ale znovu je tam, myslíte na veľkosť. To budem stále opakovať pri jej veciach, lebo proste tie veci sú podľa mňa, že trošku treba sledovať to pozitív ísť, aby človek videl, že koľko centimetrov tam má extra. Ale inak mu nemám čo vytknúť. Mně se teda líbí moc, ten raglán je naprosto úžasný. Áno. Ten Takže je ja opravdu nemôžem krásný. úplne zdieľať a ešte aj tým, že alebo že či to je tým vzorom, lebo to je úplne, že ten materiál je taký mäkký a tak príjemný, keď je to, Jo, že keď to nie je iba hladko, že... Hele, a nepamatuješ si, když ho blokovala, co udělal ten Fisherman? Nič, Nic neudělal. akože trošku sa natiahol, ale nič akože Protože dramatické. Áno, aj tiež som si myslela, áno. Obvykle tenhle, ale to bylo asi tím materiálem. Já si myslím, že kdyby ho člověk pletl z nějakého merína, tak určitě by se to natáhlo hodně. Vieš, čo ťažko povedať, lebo akože ono to aj záleží, lebo sú ľudia, ktorí mi povedali, že keď pletú z tohto Pure Silk, že tiež sa im natiahne. Podľa mňa veľmi záleží, že ako uťahuješ. Určite. Že treba si robiť, a ešte tam je stále tá vec, ktorú ja stále dokola hovorím, že keď robíte letnú vec, je to rozdiel, ako keď človek pletie z vlny. Aj keď urobíte tú vzorku, ona sa proste nenatiahne tak dobre, lebo keď si zoberiete tú bavlnu, ona má hmotnosť a to proste ide dole. Tak. Na to treba myslieť. Čiže to je rozdiel. Tam stále treba myslieť na to, že je to rozdiel. Keď robíte čokoľvek iné. Je to tak, no. No. Je to tak. Já totiž vlastně s tím Fishermanem mám zkušenost a pletla jsem z toho dceři svetr a pletla jsem ho shodou okolností teda z Merina od Olivy. A vytáhnul se mi hodně. Naozaj? No, ale ono to v tom návodu bylo psaný, že se jako vytáhne, takže to se stalo. Opravdu proto se ptám na to u toho trička, a to tričko je krásný. Teda. Zas popravde poviem ti to takto, že ja to mám tak, že keď sa natiahne, tam to vieš iba kúsok spárať, horšie, keď musíš nadpletať. Áno. Lebo to je akože oveľa horšia verzia pre mňa, že pre mňa je jednoduchšie vypárať, kebyže si predstavím, že musím
ešte pripletať. Alebo ho niekomu dáš, ne? Alebo ho niekomu dáš, áno. Třeba. Ale ja mám potom, že ja som tiež podľa neho urobila, ale presne podľa Friday Tea sveter, takže som išla S-ko, ale dala som ho na väčšie ihlice a je vlnený a mám ten prúžok modrý a bude to normálny zimný sveter s mohairom a ten je veľmi pekný v procese. V procese? V procese, áno. Už nejaký čas je v procese, no. Uvidíme, že či bude prísť. Toľko. Letošní zimu bude. To neviem. To neviem slúbiť, lebo už som si myslela, že bude minulú a aha, nie je. Tak jo, tak jdem na další? Áno, môžeme. Tak, já tady vezmu tenhle, ať máme nějaký změnu materiálu trošku. Ten je nádherný. Tak, tenhle svetr jsem dělala minulý rok a asi ho znáte. Taky jsem ho představovala už v podcastu minulý rok. Už je to před Je to minulý od rok? Caitlin Hunter. Áno. Caitlin Hunter, Alpine Bloom a je to Áno. ta letní verze. A to už možno je pred minulý rok, nie? No, asi jo. O to už, akože mne inak Určitě, No, ano. no. Takže 2 roky zpátky, tak už to je strašný. Tak, je to ta letní verze, která se liší od té podzimní vlastně tímto. Tím ribbingem, který tady je jako krajka, což je hrozně hezký detail. A je to teda vyplejtaný, tohle ten materiál jsem si na to barvila sama, to je hedvábí s merinem a tohle je Spin Cycle. A ja som si je to myslela, jedno že to je kousek Cyberbell. klubička. Není, ale šlo by to taky určitě. Áno. No, ja som to robila A z nej. dokonce si Edition 3. myslím, že já nevím, jestli prodáváš taky ty bavlněný. Áno, to je toto, čo je tu. No tak to potřebuju, takže co si odvezu. To je to, čo je tu. Tu bavlnu já jsem teď viděla od jedné pletařky a měla z toho upletený svetřík z té bavlny, z toho caubru a vypadalo tak nádherně. Já jsem říkala, ježišmarja, tak to musím zkusit. A myslím si, že tohle by bylo hezký, přestože je to teda výplet, tak já si myslím, že by to šlo určitě z toho caubru a s nějakou jednobarevnou. Tento je Spima Cotton a je to Cyberbell a keď ho chytíš, tak podľa mňa nie je ani až taký hrubý. Je krásný. Áno. A ja som sa nevedela rozhodnúť, že aké spravím rukavy, že či iba snehobiele, alebo či tiež vypletané, takže to zatiaľ ostalo ako vesta v procese. Ale vesta by bola hezká tady udělat. Hej, veď áno, no tak a vidíš, ten už je od minulého roka hotový a stále nič. Ešte som sa neposunula. Zraje. Hej, zatiaľ, no jak také víno, presne, tak to je. No a tady k tomu svetru, já nevím, co k němu říct, asi možná ho znáte, ten se hodně pletl. Jediný, co tady bylo, takový triky trošku, že vlastně upletete to sem, že jo, a tady pak tuhle část krajkovou pletete jako od spoda nahoru a pak kitchenerem se to sešívá, jo. Což je šílený, že to není navržený jako, rozumíš, v obráceně. Já jsem to urobila opačně. A taky znám lidi, co to tak dělali. Já jsem teda šla tím způsobem, já se šla podle návodu, no ale stalo se mi tenkrát to, že jsem se našela, tím kitchenerem jsem se našela ten jeden rukáv jako z rubové strany. Mm-hmm. Takže já jsem měla jeden líc, jeden rub. Nejdřív jsem to tam chtěla nechat, ale když jsem zjistila, že ten druhý jinak, tak jsem si říkala, no tak to je blbý. Takže jsem strávila další asi 3 hodiny páráním toho kitcheneru, který už tam byl, jak kdyby tam patřil, že samozřejmě. No, ale no, je ja fajn. som to urobila tak, že ja som to otočila a plietla som. Jo, taky jsem Lebo som si povedala, že toto je do toho, akože, že to sa mi naozaj nechce. Že? Jo. A ešte keď si zoberieš, že tým, že ona je melírovaná, tá vlna, takže že vlastne aj nevidíš. tak akože, a tebe to urobí to, čo má urobiť. A jej z môjho pohľadu je úplne jedno, že ktorým smerom to pôjde, lebo to končí aj tak rovnako, že vlastne som nepochopila úplne, že prečo to urobila. Je pravda, že já jsem taky masochista, že já ten kitchen mám ráda. Ale veď ja tiež, ale nechcelo sa mi. Jako nemám ráda ho párat. To jsem zjistila. A teda musím říct, že přestože v tom je hedvábí, tak není to úplně do horkého léta, teda rozhodně. Okay. Ale na takový to letošní jaro je ideální, protože letošní jaro je takový, jaký kdysi bývalo, že jo? Že je prostě hodně... Ale hodně dlho bylo. Ale já jsem spokojená. Ještě by mohlo trvat. No, ale tak to je přesně na to. Takže to je Alpine Bloom letní varianta. Veľmi pekná farebná kombinácia. Dobre to vyzerá v tej fialovej. Jo, je to docela hezký. No. Takže, môže byť. Tak, môže byť. Tak. Dobre, pokračovanie. Tieto dve veci, ktoré budú nasledovať a ktoré budem ukazovať, je voľná tvorba, by som povedala, moja. To bola požiadavka mojej dcery, že si prosí tričko, tielko. Tielko je z Katanie.
vyslovene to bolo ako, že ona mi dala nejakú predstavu, povedala, že čo tam chce mať a ja som išla iba ako mi vyšlo. To nebol tam žiadny návod. Ale inak si myslím, že keď sa pozriete na Ravelry, že keby ste veľmi akože úpenlivo hľadali v tých voľných na stiahnutie, je aj kopu vecí letných, ktoré sa dajú nájsť, ktoré sú k stiahnutiu voľne a kde viete improvizovať. A toto je, že ja si ani nemyslím, že som si vôbec robila nejakú extra vzorku, že toto bolo len, že podľa niečoho, akože to bol čistý odhad. A potom sú tam dopletené tieto hore, vlastne tieto ramienka. A čo ja viem, vidím ju v tom často. Ona to nosí, to čo si povedala, že ona to nosí normálne do práce pod sako čierne v lete a potom vykrača z práce a už ide iba v tielku. Jasne. Takže toto je taký jej obľúbený kúsok. A keď sme pri Katanii, tak tu mám k tomu ešte ďalšia požiadavka, bola taštička, ktorá je z Katanie dvojmo a to je presne, že taštička festivalová na mobil. Krásne. Iba na základné nevyhnutné. A to bol jednovečerný projekt. To bol taký, hej, no. Že, hezký, krásny. Áno. A k tomu nejaký kalhoty široký, máme modrý a úžasný. Takže toto je také, čo môže byť ale aj darček. Že nič extra špeciálka. Já bych možná řekla k tomu, že možná třeba na Dropsu, na stránkách Dropsu určitě ty návody zdarma tam jsou a na takovýhle. Já vím, že jsem pletla dcerám vlastně taky jeden takový jenom crop top, takový tílečko. Bylo docela podobný tomu a na Dropsu. Áno, oni majú to, Garn Studio je tá stránka. Tak. Alebo podľa Dropsu, cez obidve sa to dá nájsť podľa mňa. Môžeš. Já myslím, že říkej ty to tady máš ještě víc. Tak dobre, držme sa Katanie. Toto už všetci už videli. Já dneska poprvé jsem nadšená. Toto je háčkovaný sveter, ktorý je háčkovaný z Katanie. Jeho príbeh je, že som háčkovala deku, ktorú moja dcera veľmi chcela a keď sa na ňu zahľadila, tak sa ma opýtala, že či by som jej mohla urobiť taký sveter. A tak som ho uháčkovala. K tomuto nebol žiadny návod. Ja som išla iba akože bajočko odhadom a chcela som, aby boli vsádzané rukávy, lebo som chcela, aby to malo trochu tvaru. Občas tam vidno aj, kde tú nitku, ktorú som tam zapošívala tým, že je to háčkované, alebo teda zaháčkovávala a ani som extra nič preto nerobila, aby to vidno nebolo, lebo som si povedala, že mi to vlastne nevadí a dopletala som tú légu gombikovú a dopletala som aj patenty na rukávy a teda nosí ho veľmi rada. Ale je to sveter, ktorý je, akože on je letný a sú tam, kde tu tie dierky, lebo tam sú to sú vystriedané dlhé a krátke stĺpiky, ktoré robia ten vzor. A čo ja viem, príjemne sa mi robil. Akože robila som potom ešte jeden, ja ho mám niekde tu je. Ešte trochu menšom, lebo ešte aj druhá dcera chcela, ale ja neviem, čo sa stalo, ale urobila som ho. Ten je malinký. Áno, ale pritom ja som akože počítala, tým, že som si nerobila, že to nebolo podľa žiadneho návodu, iba som tak išla a proste ten je úzky, takže ten tu je taký akože voľne ležiaci, hej, že ako verzia, lebo takže sú takéto barvy dva. Sú krásne. A to je Katanie? Áno, to je Katanie, áno. Ja z Katanie strašne rada háčkujem, to je veľmi príjemný materiál. Je to 100% bavlna, má krásny lesk. Takže týmto by sme mohli uzavrieť kapitolu Katanie a tam sú tie deky, ktoré sú tiež z nej. Já jsem říkala k tomu projektu, já jsem na něj koukala na začátku a mně se strašně líbí právě kombinace toho pletení, toho háčku, protože ten háček je takovej jako takový drsný, je to, takový jako hrubý. A to pletení tomu dodá tu jemnost, ještě jak je to z té růžové, tak je to naprosto úžasné. Áno. Pekné, moje obľúbené. Tak jo, tak super. No a já tady mám projekt jeden, který jsem pletla taky, teda už je to 2 roky. A to je zase moje oblíbená Norma. A tohle je svetr, který přiznám, že už bych nikdy nepletla. Prečo? A je to Robiné Light. No, protože ono, jak se to vyplejtalo, tak ta Norma je prostě klouzavá. Okay. Jo, takže já teďko nevím, jestli, já jsem teda tady, jsem i zaplítala, jo, protože tady je nějaký 6 oček, tady vlastně v těch, taky vám to ukážu, tady vlastně v těch obloučkách, jsem tady v té části, kde nejvíc těch ok, tak tam jsem tu v polovině tu přízi zaplítala. A je to tam maličko vidět. Ona prostě, ten materiál, není to vlna, že jo, takže ono to jako úplně neodpustí. Ale možná to vadí jenom mě.
Ale není to také zlé. Není to zlé, ale já jsem to totiž pak, víš co, jsem pak prostě udělala to, že už jsem to přestala dělat. Aha, okay. Myslím si, že někde jsem už to pak, myslím si, že na těch rukávech už jsem to nedělala, nebo někde, no, jakože už jsem se pak na to vykašlala, říkala jsem si, že to vlastně je jedno. Když tady to pořád vypadá, že to tam je, nevím. No, každopádně bylo složitý to plíct a já vlastně držím, když vyplítám, tak držím tu přízi v jedné ruce a mám ji vlastně obtočenou okolo prstů. A když mám, že ty příze 2, tak je mám okolo těchto 2 prstů a vlastně tu normu si musím obtáčet 2krát, aby mi jako neklouzala. Aha, okay. Takže v tomto, to teď dělám vlastně taky vyplétaný projekt z normy teda. Jsem už řekla, bych to že nedělala. Už bych to nedělala, ale tam je to fakt kousíček, jo, tam je to trošku jiný, to pak řeknu, trošku jiný případ, ale je to prostě náročnější a není to rozhodně, jako on je krásný ten svetr, jo, to vůbec, jako ten výsledek myslím, že je super, ale není to asi, kdo vyplítá poprvé, tak bych to moc nedoporučila, jo? Že spíš na to poprvé bych doporučila prostě opravdu vlnu, která odpustí lecos a hezky se drží u sebe a neklouže a je to takový jednodušší se to naučit než tohle. Ale to nebyl můj první vyplítaný projekt, takže to bylo v pohodě. A tady na tom svetru bych asi řekla, že je zajímavý, že se taky plete, tady jsou zkrácené řady. Ono to je vidět, že vlastně tady, když se podíváš, tak ten rukáv je výrazně další než ta spodní část a je to z toho důvodu, že člověk jak ohýbá ruku, takže tady vlastně, aby ta jakoby látka nevadila. Tak to mi přijde na tom svetru hodně zajímavý. No a jinak já mám ráda lodičkový výstřihy, tak to mi taky přijde hezký. A ty máš veľa týchto, čo sú také akože oversize, že rovnaký tvár toho. No. Teraz, keď som si uvedomila, čo si všetko ukázala, že vlastne už ich bol niekoľký v poradí, ktorý bol takýto. No, vidíš, jak to máme, že každý máme nejaké svoje. Jo, vidíš to, bych to ani neřekla a asi to tak je, no. No se to vždycky tak nějak povede. Ano, takže člověk má to svoje a toho se drží prostě. Jo. No, takže tohle je Envencel a Robinia Light, existuje i varianta Robinia, to je silnější, a existují rukavice a ty jsem taky dělala. No, ty jsem dělala teď v zimě a myslím si, že já jsem si říkala, že bych si udělala nákrčník a to můžete dělat jednoduše, nepotřebujete návod k tomu, no. Ano, jasné, že se to dá návodů, takže to je jednoduchý, no. Takže to je můj další projekt. Musím je teď vyndat. Jsem ráda, že máme ten podcast teď na začátku léta, protože já všechno to vyndám teď a teď to začnu. Ano. Vzpomenu, co jsem všechno. Ano, já jsem přesně toto urobila, hej. Co jsem všechno. Ano, že jsem se pozrela, že vlastně. Dobre, ja mám posledné hotové a to je toto tielko. To je tiež Catania, ale tá hrubšia verzia. Toto bolo na nejakých 4. Tiež je príjemne mäkká. Podľa mňa kvalitou zodpoveda tej Pima Cotton, by som povedala, akože pocitu mäkkosti. A toto bola rovnaká verzia, že náhodná kombinácia niečoho, čo podľa mňa, že niečoho, čo už som robila, akože nemá to jeden konkrétny návod, že išla som podľa nejakej vesty a potom som dokončovala a to, čo som urobila extra, je táto 8 tu na boku a urobila som ju presne z toho istého dôvodu, čo ty si minule pred chvíľou hovorila o tom patente na boku, že aby tam bol nejaký akcent. Ale ako tým, že to bolo na 4, bolo to rýchlo hotové a je to tiež taký letný top. Jo, a to mi připomíná, určitě Petit bude mít nějaký takový návod na takový letrčičko. Môže byť, jasné. A rovnako by sa to dalo nájsť aj v tom Gar Studiu. To by bolo presne to isté. Určitě. Týmto myslím, môžeme Aha, nemôžeme, ešte máme. Ještě mám tady jeden, to je jeden můj speciální projekt. Teda teď se budu chlubit si s impeřím, ale mamka by mi to určitě odpustila. A to je projekt od mé maminky, která pletla, my jsme vlastně 3 sestry, bráchovi ho nepletla, takže to je hopscotch scarf, který je teda mimo jiné návod zdarma. A je to projekt, který je pletený ze schypě jak se jmenují ty klubíčka? Duhový klubíčka jsou to, určitě Verl. Z Virlu. A tady to je Virl Ombre, což byla jejich 1 edice. A vlastně vidíte, že je to jedno klubko a přichází prostě od té nejsvětlejší do té nejtmavší. A musím říct, že já když jsem ho od mamky dostala kdysi, tak jsem ho nosila pořád v to léto. Jo. Je to super, že jak je to prostě bavlna, má to spoustu dírek, tak je to skvělý
když někde trošku pofukuje, tak si ho dáte prostě přes záda, nebo když jste třeba spálení, jste dlouho na sluníčku, tak se to člověk dá přes ramena a je to takový fajn projekt a opakujete vlastně taky tu sekci vlastně těch dírek a tady té sekce těch bobíčků takových malých. A můžete ho vlastně libovolně natahovat. Mamka tenkrát to dělala, mám pocit, podle toho, jak to bylo psaný a ještě jí zbylo kus prostě toho klubíčka. Okay. Ty klubíčka mají 1000 metrů, myslím si, takže jí ještě zbylo podle mě tak to je slušná metra. 200 metrů nebo kolik. Takže šel by i další a šel by podle mě samozřejmě i širší. Kdyby někdo chtěl takový ten jako na zahalení nebo prostě nějaký takový přesplavky, něco takového, tak by to asi z toho šlo. No, tak to je moje letní šálka, kterou, protože v létě nenosím ty vlněný, ale potřebuji mít nějakou šálku, tak tohle je letní verze šálky. Je krásne. No. Ja teraz, keď si to povedala, že keď ste spálení, ja som minule hľadala nejakú fotku a prezerala som tie titulky tých titulných fotiek na videách, ktoré mám na YouTube. A my sme boli na jednej dovolenke pred pár rokmi, kde ja som sa, ale že akože ja som chytila brutálnu alergiu na slnko. A to bola akože dovolenka, kde každý, kto ma uvidel, tak mi povedal, že oh, you are so red. A ja, že I know. A akože každý človek, ktorý ma uvidel. A potom to malo vtipné pokračovanie. Jednak, že som si to pripomenula, ale je niekoľko videí, ktoré sme potom točili, kde som stále červená. A bolo to veľmi vtipné, lebo hovorím dcere, že videla som tie videá, že ja viem, tiež som sa minule na ne pozerala. A ja, že prečo si mi dovolila tie videá točiť? Že, lebo sme ich museli natočiť. Na budúce pred dovolenkou budeme pretáčať. Že aby akože som bola, a hovorím jej, že a potom sem niekto prišiel a pýtal sa ma, že ale tak akože opatrne, že ty si bola na chemickom peelingu? A ja vôbec neviem ani, čo to je. Je toto akože pre mňa je, že oblasť života, ktorej sa nevenujem. A hovorím, že ja neviem, ako to vyzerá. No, že takto. Takto mi kamarátka povedala, že a vyzerá to takto. A ja som bola taká, že a teraz, keď som sa pozerala na tie videá, podľa mňa, že tam je 5 videí za sebou, v ktorých som taká červená, že to bolo hrozné. Ja keď si predstavíš čerstvo obareného raka, to bola brúdka. Dávajte si pozor. Jo. Pleťte tyhle šály. Áno, a keď uvidíte videá, na ktorých som červená, je to preto, lebo som mala alergiu. Ale to bola alergia, lebo to bola kombinácia opalovacieho krému, ktorý nedobre zareagoval na moje pokožke a to bolo akože, ja neviem, či tam nebol nejaký, že matcha, že opalovací krém a k tomu nejaká ingrediencia, ktorá ma zničila. A to bolo len hodinu, kým som zistila, že čo sa deje. To bolo zle. Dobre. Čo pletieme? Tak začni. Tak, čo pleteš? Ja pletiem, ako sme povedali, že sa volalo to tričko. To prvé, toto korálovo-červené, lebo to je ono, od Petit Knit. Nepamätám si to, je to jedno. To, čo som hovorila na začiatku, akurát tu v tejto verzii. Tulip? Ne, tulip? Bol to tulip? Možno bol. Je to, čo ste teraz počuli, je Popity. Je naša diváčka, lebo dnes máme diváčku. A napovedu. Áno, máme šepkárku. Ale nechcela som vám ukazovať, neviem prečo. Ale pozdravujem vás. A pletie. Ona sa má. A teraz ja sa nemôžem postaviť a natočiť, lebo to by sme zničili celý tento setting a nikto by nechcel robiť strihy zbytočné. To je pani Kolombová. Áno, nikto ju nikdy nevidel, je tu. Toto je... Popity. Áno? Popity, ale... A ja som to už hovorila. Krásne vsadzované rukávy. Áno, krásne vsadzované rukávy. A tu ich aj vidno, že ako sú celé už hotové, že už iba kúsok bude robiť toho patentu. Ale toto je významné tým, že je to lan s bavlnou. Ja nemám rada ľan, lebo je mi nepríjemný do rúk a neviem sa dočkať, kedy toto skončí. A povedala som, že zoberiem ho na milosť jedine, pokiaľ to, čo upletiem, bude tak dokonalé na tele, inak nie, lebo akože ja neviem, proste ale toto je... Ale ono to zmiekne, až to vypadáš. Áno, ale strašne nepríjemne sa to drží v rukách. Nie. Toto je také, že... lebo všetci mi povedali, že áno, že oplatí sa to, lebo potom to zmekne. Ale je také, že neprosím si toto pliesť už viackrát. Ja neviem, akože... Ja mám rada ľan, keď je súčasťou s merinom, ale proste ľan sám, alebo ľan s bavlnou je pre mňa, že to je morda. A co to je za přízy? Katia?
nejaká skúšobná, čo som sa uzniesla, že dobre, keďže je s bavlnou, tak to skúsim. Ale stále som taká, vieš, keď to teraz chytíš, tak tam to cítiť, že čo to je také, že nie, neprosím si, už chcem, aby to bolo hotové, už naozaj, že vôbec nie, ďakujem. Je to prostě provázek trošku vždycky, áno. Ale pak se to, ono to pak jako... Veď dobre hovorím, že keď bude dokonale, tak som ochotná zobrať to na milosť, ale asi nie. A co susuro? To bys neskúsila? Susuro zbožňujem, no. Susura rada robím, ale akože toto bolo také, že dobre, ukáž sa tento ľan, nebolo to také drahé, poďme, to je z Amsterdamu, táto priadza, ale nie od Stevena. Nie od Stevena, toto bolo z jedného smutného obchodu plného akrylu a ja som bola taká, že na čo sme sem tak dlho išli. Asi sme sa niečo kúpili. Áno, nie, akože nechcela som si pôvodne, potom som uvidela toto a že dobre, to bude kompenzácia toho, ako dlho sme tam išli, lebo dlho sme tam išli. Ani už neviem, že či asi električkou. A bude krásný a hodí sa to farba je veľmi pekná. Barvou. Áno, farba sa mi páči veľmi. To je krásný. Môžeš. Tak jo, tak já pletu projekt. To je veľmi pekné. Také se mi to líbí. Je to překvapivě normální. Já už jsem matematická, ne? Já vím. Máš nějaké zásoby, přiznaj se. Mám takovou tu IKEA, jak se prodávají taky ty látkový kostky, ty krabice, tak to mám plný normy. Teď už ne plný, protože teď jsem pletla 2 projekty. A teraz tak tužobně čekáš, kým to skončí, ne? No tak ono to možná skončí, protože teď to vypadá, že tady už nebude na trhu, takže, to je smutný, to je jiný příběh, ale smutný, ale každopádně, tady to je tričko, který se jmenuje Nice, možná ho znáte, plete se od zhora, jak vidno, a plete se dolů, já z něj ještě mám teda jenom malej kousek, teď já jsem původně se snažila vzepnout, děkuji. A aspoň to oddělit, abyste to líp viděli, to se mi teda nepodařilo. Ale však to vidíme, pohodě. Je to, i tak si myslím, že to je docela hezký už. Je to velmi pěkná i kombinace. A ta kombinace je zajímavá, já jsem původně plánovala nějakou jinou, ale chtěla jsem tam modrou. Aha, okay. Jo, a já jsem se to brala sebou do Norska, brala jsem se to s tou modrou a pak jsem upletla jeden proužek a zjistila jsem, že to prostě hrozný. Někdy, no. A přitom na klubíčku to vypadalo pěkně, ale jakmile jsem to upletla, tak jsem věděla, že to prostě není ono. Ale teď si myslím, že už to ono je a já teď budu střídat, mám vlastně 3 barvy, mám tady tu taupé, nebo jak ji nazvat, studenou hnědou, nebo jak tomu říct. A ona se byla bahnová. Ja som slyšela krtková. Krtková? Čo viem? Akože je to také bahnové, no ale... No ja tej tú barvu mám ráda. Ale to je veľmi pekná farba. Ale tá upezní ako dobře. Áno, to je pravda, to je také elegantné, áno, také vzletné. Tak, a každopádne vyzerá výborne. Jo, a ešte k tomu mám vlastne 2 tady ty barvy. Jedna je bílá úplně, jedna je taková jako krémová. No a dávám teda mezi to, čekala jsem z Norska, až přijedu domů a dám mezi to tu černou normu, která se mi hodila. No a chtěla jsem ho plíct. A proto si neoddělila. Proto jsem neoddělila. Teď aspoň mám teraz už je to jasné. Ano, už víme. Tak a vlastně, co dělám jinak, než je standardní návod, že pletu víc barev těch proužků. Jo, protože já ty normy teď mám takový různý 4 klubička, 3 klubička, okay. Jo, prostě už takový zbytky. No, spíš na takovýhle různý proužkovaný svetříky, no a plánuju to dělat tak, že jsem vlastně to dělala tady od nejtmavší a pak postupně ty pruhy budu střídat jako spíš ty víc světlejší, že to bude jako takový hrubý fade, bych řekla, no. Je to velmi pěkné. No. A ta čierna je tam výborná. Jo, já si myslím taky, že. Hej, super je. Že to bude takový můj neutrální svetřík. Takže tu teď pletu Nice od Envence. Může být. Tak jo. Dobre, ja mám toto jedno a potom ešte jednu poslednú šatku a tým budem vybavená. Toto je nové v zmysle, že prvýkrát pletiem od Lily Kate France. Aha. A to je taká mladá dizajnerka. Neznám a ona pletie veľmi také, ja by som to nazvala, že žensky vytvarované veľmi pekne. Nepamätám si úplne presne, že ktoré z týchto tričiek to je, lebo ich tam má niekoľko. Pletiem to z punta, čo je nejaká zmes niečoho. A nie, rozmýšľam teraz, lebo akože myslela som, že tu mám ten, ale nemám. Mám ho určite na stránke, ale som veľmi príjemne prekvapená, že aké je mäkké, jemné, príjemné. Určite tam je nejaký polyakryl alebo viskóza
a neviem úplne, čo je základ, ale je to tak zhruba, že pol na pol. A je to také príjemne mäkké, lebo najprv som si nebola istá, ale veľmi dobre sa mi to pletie, je to fajn. A som zvedavá, že ako to dopadne, a keď už mám nervy na toto ľanové, tak pletiem toto a akože návod má perfektne vypracovaný, určite to nie je moje posledné. A má aj pekné tvarovanie na bokoch. A toto je také, že som zvedavá, ako bude vyzerať, keď bude hotové a veľmi sa na neho teším. Že toto je naozaj, že užívam si pletenie. Jo, a nebude to jenom hladký tričko? Nebo bude to iba hladké a bude mať vsadené rukavy, iba také krátke, podobné tomuto. Ale tam ešte som neprišla, že čo sú zač. Rozumiem. Ale mám akože fakt, že dobre sa mi to robí a teším sa na neho. Je pravda, že ten materiál je hodne príjemný. Hej, som zvedavá, že ako to bude. Akože je trochu hrubší, takže predpokladám, že to bude akože nie úplne do horúceho asi leta, ale však uvidíme. No. Možno na podvečer, že určite áno. Alebo na ráno. Ja mám niekedy rada, keď mám tie šaty na ramienka a že ráno si na to ešte niečo dám a potom to dám dole. Tak to bude asi tento prípad. Jo. Vypadá to moc hezky. Takže z toho som taká šťastná. No, krásný. A tu autorku neznám teda, to si musím napsať. Také mladé dievča, veľmi príjemné, ja ju sledujem aj na Instagrame a akože ona má podľa mňa veľmi pekné veci a naozaj má také veľmi elegantné, že on má to takéto, čo sa v angličtine volá tailored, že kto šije, že ona to má veľmi pekne vypracované, má tam urobené, upletené zášivky, vyzerá to proste pekne. Toľko. Takže to je moje obľúbené. Teraz tak to sa aktuálne. Podívat. Tak, ešte niečo máš? No já tady mám ještě, a to není úplně letní projekt teda. Tak ideš. Jdu. Tak. To se mi to rozsypalo. Ono z něj moc neuvidíte, ale ještě. Protože to je začátek, ale to nevadí. Taký začiatok, keď na to tak, tohle to je... To je krásná farba. To je můj úlovek z Norska. To je veľmi pekné. A jmenuje se Luna. Ta příze. Nádherné, to aby si zamakala, lebo keď začne byť teplo, toto už nedáš do rúk. Jo, musím zamakat i kvůli termínu dodání. Okej, chápem. Takže tohle to bude vesta, myslím si, že se jmenuje Round Neck Vest a je to od Noriko Ishikawa, pro kterou já teda velmi ráda textuju pro její skvělé návody. A protože ona vždycky v tom návodu má něco, co mě překvapí. Jo, přestože už jsem od ní pletla jako spoustu kousků, tak já jsem vždycky se něco nového naučím, což je úžasný. A pak mě to baví plíc, že jo. A ladí ti to s nechtami. A veď, no. Áno, táto baby rúžová môže byť. A teď jsem zapomněla, co jsem k tomu chtěla říct. Hanbím sa. Prepáč. Začneš těma nechtama. Něco jsem chtěla říct, něco geniálního. Vidíte, nemáme to připravené, chtěla jsem říct. Teď to musím říct, nebo co vzpomenu. Chtěla jsem říct, a já to pořád opakuju, to je jak s normou, já už Noriko pletu a normu a pořád to opakuju, ale chtěla jsem říct, že já vlastně, co je na té Noriko nejúžasnější, je to, že já vlastně každý ten kousek, který upletu, tak pak nosím. Opravdu se mi ještě nestalo to s ničím, že bych to nenosila. A to je hrozně důležité. A jsou to takový nadčasový kousky. Teď jsem v Norsku ještě koupila, já jsem testovala svetr, který se jmenoval Rib Stitch svetr, to je poslední, co jsem testovala v takový jako tyrkysový. Ano, to jsem ho viděla. A to je vlastně, ta příze je hodně podobná, ve stejné tloušťce. A teď jsem v Norsku koupila vlastně tu samou přízi v tmavě modrý manželově na svetr a udělám mu ten Rib Stitch, protože se mu hrozně líbí. Jo, takže je to takový... Někdy ona má variantu třeba, já budu dělat asi jako kroplou verzi tohoto, ona má 2 verze většinou a některé ty návody jsou i takový, jakože třeba ten Rib Stitch si myslím, že jde použít jako pro muže. Ano, no, ale přitom má to nějakou, taky v tom je, i v tom má to žensko zajímavý, prostě zajímavá tak kombinace. Tak vieš, hej, keď to vieš urobiť, tak prostě to tam je, no. No, já bych řekla, že ona je prostě taková fakt precizní, má to krásně zpracovaný ty návody a no, prostě se mi líbí. Takže to bude round neck vesta a bude asi v crop verzi. Takže tu testuju, takže určitě uvidíte zanedlouho, že s ní musím pohnout. Do konce června musí být. Váno, tak to máš čo robiť teda. Takže
To potom jsou ty smutné chvíle, že klimatizace naplno. Ale víš, co je zajímavý, mě to vůbec nevadí plíct jako projekty z vlny v létě. Mně to tiež nevadí, ale nemohla by som to robiť na priamom slnku. To by sa mi, akože to by mi bolo proste nepríjemné. Akože ja to väčšinou tak robím, že to potom som ráno do nějaké 10, ale už keď začne být teplo, tak už je mi to nepříjemné. Jo. Je fakt, že jsem pletla jednou na pláži z Cardiff v Kašmíru dílko a to nebylo úplně příjemné. No. Takže to je také, má to limity. Ano, že nie je to príjemné do ruky. Tak, takže to je moje všechno. Tak dobre, ja mám posledné. A mám posledné, lebo som vyštrachala kvôli tomu, že teda bola som u toho Stevena. A tak som si spomenula, že vidíme Stevena. Flying Foxtail Wrap. Ja iba takto ukážem ten obrázok, je čierno-bielý, figa z toho vidno, ale pointa je, že je to brioška, je to nádherná šála v podstate, lebo je to taký dlhý obdĺžník a striedam tam toto merino od Black Elephant a kombinujem tú briošku s týmto. Nie je to mohair, je to brašť alpaka, ktorá sa rozsypala v tom kopku, takže neviem ju úplne akože elegantne ukázať. Každopádne mám z toho radosť, z tej kombinácie, ako vyzerá, je tá vlna, je nádherná a je to celé, lebo veď máme mesiac hrdosti, takže je to celé v takých nádherných duhových farbách a to si treba pripomínať, že aký sme hrdí na to, a akí sme ľudia rozdielní a aké krásne veci tvoríme a je to na nás pekné všetky. A tak som ju vytiahla a hovorím si, že je čas dokončiť nejakého Stevena, aby som sa mohla pustiť do ďalšieho. Takže toto je ten prípad a ten si myslím, že toto budem vedieť pliesť, aj keď bude teplo. Že tým, že je to brioška, tak v podstate brioška je ten vzor, tak sa to volá. Takže to je moje finále tentokrát a to si myslím, že tým sme vyčerpali. Povedz mi, čo tu máme. Lebo Petra neprišla len tak na ľahko. Ja som teda chcela ukázať, že čo som dostala ja, tam sú tam ďaleko, tam by som musela prekračať, tak uvidíte iba to, čo tu máme na stole. Já jenom řeknu k tomu šátku, že je úžasný, že je taky ňuňu, mekučký. No, přesně, to nemůžete vidět, ale je prostě nádherný na omak. Ano, taky batičkový. Je to přesně, je to prostě se do něj zahalit a ty barvy jsou naprosto úžasný a ta kombinace teda toho merína, ty singlovky a ty brašty alpaky je úplně dokonalá. Jediné, čo by som k tomu povedala, že keď ho idete pliesť, odporúčam vždy tú konkrétnu sekciu dopliesť. Aby ste si to zapamätali, že tu je, tá brioška je nahadzovaná a uberaná, to robí to také ten oblúk, áno, a to odporúčam zo svojej skúsenosti ukončiť to opakovanie a potom to odložiť. Nebo si to zapsat. Vieš čo, chceš to ukončiť, ver mi. Ja som si aj zapísala a nebolo to ono. Nebylo to ono. Takže že radšej dokončiť. Takže pokud nechcete freestyle, tak dokončujte ty sekce. A teraz, keď vlastne vidím to, čo tu máš pred sebou, tak to by bola presne verzia na to, lebo je to presne taká istá jednonitka, krásna. Jo, tak já jsem tentokrát přivezla dárečky na Slovensko a je to tahle kombinace merína a hedvábí. To je to, z čeho mám šatku. Kterou jsem barvila. A je to takováhle jakoby pozitivní zelenkavá s troškou šedivé, takže si myslím, že kdyby ta brašť alpaka byla šedá, tak by to bylo krásne. Mohla by byť. Áno, to ja mám z toho materiálu túto šatku. Ja som sa do toho odtieňa zamilovala, keď sme točili u Peti. A to bolo také, že áno, táto Tyrkisová so mnou odchádza domov a toto je nádherná šatka a som z nej šťastná a je veľmi príjemná a je presne na teraz. Je taká, že toto je taká moja farba. A táto je presne to isté, krásne. Takže tyhle dvě klubíčka od nás dostanete, zase to bude fungovat stejně jako minule, to znamená, že jedno tady nechám Denisce na Slovensku, jedno vezmu k nám zpátky do Čech a napište nám do komentáře, co chcete. Čo pletíte, aké letné projekty pletíte vy? Tak. A nebo cokoliv, co budete chtít napsat, budeme rádi čteme vaše vylosujeme tak ako minule. Tak. To bolo náročné, to bolo minule. To bolo intenzívne. Wow, to akože, to bola prehliadka našich technických zručností. Ale to vy nevíte. Áno, vy to veľa vecí neviete, áno. Takže tohle je to nádherná, aj krásna farba. Někdo z vás získá pak. Jedno pôjde na Slovensko, jedno pôjde do Čech.
Tak jo, tak přemýšlím, co jsme neřekli a asi co jsme neřekli, tak už neřekneme. Áno, lebo však keď sme zabudli, tak už sa to asi nepolepší. Zase niekedy potom na budúce, no, lebo tak to je. Tak. My sa ideme teraz niekam dobre najesť, lebo už je taký čas a Peťa Chudinka však šoferovala, takže ona už podľa mňa má dosť. A že už je taký čas, takže dúfam, že sa potešíte. My zajtra budeme tak ako minule, hoci sme to nepovedali, minule sme mali, teda mali sme obidve v Prahe príjemný čas v kaviarni v Letaci, aj keď teda boli nervy naokolo kvôli tomu, že koľko vás príde a či sa zmestíme, ale zajtra to bude tu u nás v dome a sem sa v pohode zmestilo už raz 80 ľudí, takže ja som fajn, som taká pokojná, že aj keď sa to vymkne, stále to bude dosť dobre a zajtra je Svetový deň pletenia na verejnosti, takže my pôjdeme veľmi verejne pliesť. A ja som dnes už verejne plietla v Sadianke Kráľa a pristavilo sa pri mne za ten čas 5 ľudí a to som tam bola doslova hodinu, kým som vypila kávu. Takže som zvedavá a zajtra to bude na námestí Slobody, čo vám môže byť jedno, lebo však toto video tak rýchlo nepôjde von. Ale každopádne sa na to veľmi teším. Jeden dneska má veľký hlad, pretože mluví čím dál tím rýchlejšie. Áno, to je pravda. Nie, až taký veľký nemám, ale už taká, že aby sme to nenaťahovali. Už je dlouhá, už je že už je to dlouho, áno. A my vám moc krát děkujeme, pokud jste dokoukali až sem. Ano. A bylo to zase příjemné. My jsme vždycky na začátku, nevím jak dneska, ale já to cítím tak, že jsem vždycky taková jako nervózní z toho, jak to celé proběhne. Protože ještě to nemáme tak natrénované, ale myslím si, že to snad dopadlo dobře. A mě to zase moc bavilo, dozvěděla jsem se i, je super, když si povídají dva lidi, který mají rovnaké hobby. Mají rovnaké hobby, ale přitom se až tak nevídají, takže těch projektů, prostě té inspirace je tady spousta, takže já se těším na nová nahození, ten svetr háčkovaný, teda ten je úžasný. Ale zober si, paradoxne, že na to, že sa nevídame tak veľa, ani sa tak dobre nepoznáme, tak akože my vieme okamžite do toho vpadnúť. Hej, že nemáme s tým problém, že sa akože stretneme sa medzi dvermi a ideme. Tak. Nie je to problém. Majte sa dobre. Majte krásne leto. Krásné pletení a hezké léto. Pozdravujeme vás, dovidenia. Ahoj.